Da·alde mijao cake kg 2 order ka·gipa ra·egijagipako icing ka·ako mesokangea. Da·ode ian skanggipa layer-ko donatenga, sponge-koba dal·dale mingna layer ka·ataia. Uan 8 inch mold-o bake ka·gipako, 8 half-o ka·gipako anga maibao ka·ataia. Ge·gni dakemingna layer ka·aia, dal·dale mingna. Nikena cake base-de kg 2-niko jakkala. Da·ode ian joljol icing ka·e ra·enga. Ian chocolate compound-koba on·atenga, pang ra·na gita. Ini kosako ian cream-ko nonge mingna, chocolate-ko ma·bakatna gita cream-ko on·tisa on·e mingna nongangenga. Da·ode ian pakmarangkoba rikingni cream-rangchi saroke ra·angenga, jedakode cake bichrimrangko man·a gita. Da·ode ian altuae anga ta·rak ta·rak dake mesokataigen. Ian gnigipa layer, cake-de bilongen soft ong·a, spongy ong·aha, cake-de bilongen nama. Aro cha·eba na·songna mesokataha anga mijao. Dakemna da·ode anga ia ini icing ka·akosan anga na·songna ra·baenga. Da·ode ian apsan dakean cream nongchenge ra·emingna chocolate compound-ko on·ataigen. Chocolate compound-ko on·o bilongen cake toa. Ade an·tangde tonike nika, nigimin iako on·atenga. Da·ode iakoba apsan dakean icing ka·e ra·anggen. Ian pakmarangkode ripak joljolemna ra·angaigen cake icing-kode. Gittamgipa layer-ko donatengaha, anga ta·rak ta·rak dake mesokataia, maina apsan process-ko jakkalani giminan apsan dake mesokatenga. Ian kosak gittamgipa layer-koba donatengjok, da·ode ian icing ka·atengaha. Bilongen cake bake ka·oba oven chonani gimin changgni dake bake ka·na gita nanga. Neng·nika cake tarioba, nemangba basakgipade niken, sakgipinrangni maibako man·aiamo. Da·ode ian icing ka·emne last-gipa layer-ko donatengjok. Cake-ba chatik chatik dake rata. Bang·batan cake pa·rang pa·rang dakemna layer-ko ratokaiamo. Indiba an·tangde namnikasa, indiba ande chatike ratataia. Maina cream-chi pakmaode ra·gipanaba loss ong·amo. Kra gita ratna gita nanga. Ge·gittam daknaba namaichim, indiba apalani gimin anga ge·gni gni tariataia. Ge·gittam daknaba namaia, indiba ge·gni tariataijok apalani gimin, ong·jode cake bagenmo be·aia donat mitingrango. Ian crumb coat ka·joljole ra·engaha. Cake-kode, cake-de bilongen chuaha. Kg 2 ong·emingna dal·aba dal·jok. Da·ode ian side-rangnikoba crumb coat ka·ani ja·manode uan final touch-ko on·na skangde board-rangko ripake ra·na gita nanga, uno nambata board-rangko ripake ra·genchimode altuamo. Da·ode iano anga purple colour-ko bang·gija on·e mingna cake-ni pakmarangode nonge ra·angenga. Colour purple-ko bang·gija on·e mingna. Agitalode on·titi colour nikala, indiba phone-ode on·tisa light ong·e nikaiamo, indibangba phone-oba change ong·e nikade nika, on·tisade. Da·ode iako niken icing ka·emingna nanggiparangna on·dapdapemna ra·angaigen. Da·ode kosakode bang·e cream bang·enga, uni gimin cream-ko maibatenga, smooth ka·ataengjok. De, raba, raba. Da·ode ian kosaknikoba cream nongemna ra·angenga. Taridapdapna gita nanga, side-rang meli ja·enga. Uni gimin apsan level-o ong·atemingna dakosa design ka·oba melie nika. Da·ode ian lip nozzle-ko ra·emingna anga maibao rikingode ian me·en me·en dakemingna on·ataengamo, rikkenataengjok. Lip nozzle-ko ra·a, lip nozzle manede rose tarigipa nozzle-ko ra·a. Dakemna ia rikingo on·atenga. Da·ode anga iano star nozzle-ko ra·emingna rosette design-ko tariatengamo, bibalko tariatenga. Purple colour-ko on·a iade. Dakemingna uade ge·sakgipade uan apsan colour-ko on·aia, pakmao jekai taria u·gitan. Rikingode, da·ode anga ia an·tangni design silnikani gimin anga iako tariata, bisongba maming design-koba on·atja, aro design on·atgenasim ja·manode on·atja. Dakemna angaba be·en an·senggijarang dongani gimino angni namnikako tariataigen imna angaba gisik ka·tong gimikchi neng·oba neng·a minggija tarie on·atachim, bisong indiba ra·ijaha, re·ba ra·ijaha ia cake-ko. Dakemna da·ode anga ia cake-kode neng·e dikeba order-ara on·aha ingipao anga tariahachim. Da·ode ian chongipa rose-ko tariani ja·manode border-oba ian apsan nozzle-chian border tariatenga. Star nozzle chonchongipa, wagam chonchongipako ra·emna. Iade ian gimikon nike on·angaigen. Ia design-kode an·tangde bilongen sile nike mingnasa tariachim. Indiba bisong ra·na i·bajaha. Ra·na i·bajoba mai dakkunamo. Da·ona tekba kobor dongja. Dakemna bisong salgnirangni ja·manosa WhatsApp gimikko-on bisong maiba. Indebangba anga bisongni phone number-rang aro bisongni photo-rangkode man·ade man·a. Indebangba bisong togigipaba changsan togegen inemna mamung dakeba maibatjajok. Aganatjajokmo. Ian nikemna ian da·ode titisan mesokatna gita man·jaenga, mo tripod-ba nosto ong·e mingna, da·ode ian nozzle chongipachi, ian angni maibao tarigipa nozzle chongipachi anga pakmaoba rochchone mingna tariatenga. Design-ko silen gamnikjama, indiba bang·batan angni mijao cha·e mesokatgipade design sila inemna aganatokenga mitela. Dakena da·o changsa anga ia tariako mesokatengamo, silen gamnikjama, comment ka·ataibojok. Haida sabarangde ua video-ko nikkujaengen ba nikengenok. Dake mingna ian cake-ni final look-de ong·aiaha. Ian maiba bijakrangkoba anga tarie matchotaijok. Kosakoba apsan dakean banoba bijakrangko on·atenga. Ia on·ti mesokatengamo kosaknikoba. Colour-koba an·tangba sile nikaha. Agitalode bilongen colour-ba silaha. Ia nike dake colour sila. Dakemna ian cake-de tari man·aijok. Da·ode anga ino bisong biming sena agana. Ka·sri S Dio ine mingna nikena bimingkoba anga seata. Dakeming biming searangko sabarangde haida ma·siengenkon ua mandeko. Dake mingna ian cake-ni final look-de ong·aiaha. Nikena iano anga biming seata, biming handwriting silja, angade biming serongjachim, indimangba basakobarangde sena nangao ga·akaia. Dakena ia Ka·sri S Dio ine mingna bisong biming sekana agana, ina birthday topper-rangkoba on·atjokchim. Gimikan complete ong·achim, bisong ra·na i·baja, ra·nade indiba status-rangde bisong dona, WhatsApp-rango anga pangnan customer-nade an·tangni cake tari man·jokode pangnan photo watatrongajokona, nikemna bisong ia status-rangko done mingna mikkawa namjokosa ra·aigen inerangan bisong status-rang donpilahamo. Indimangba ra·nade i·bajaha nikemna video-de inon bon·enok, nisoenggipa sakantikon mitela.